чаз садлагьана инал тарихдикай ва давурдин гьикӀ арадал атанватӀа лагьанва. Заз рикӀивай лугьуз кӀанзава. И водовод кардик акатун, гьелбетда, четинвилер авазва. Бегьем четинвилер авазва. Вири лугьунни авуна, чал агакьарзава инсанри. Им лап чӀехи гъалибвал я, лайихлувал я чи райондин, сад лагьайди магистральный водопровод тухун. 90 лагьай йисалай гъилевай водопровод виликан руководителри чпин къуватар эцигна, эхир чна санал агакьарнава, водовод куьтягьна. ДаркӀушал кьван Сардархуьре. И водовод кардик кутун патал чна и хуьрера линиярни гишарна кӀанзава вири. Вучиз лагьайтӀа эгер водоводдин яд инра туртӀа, абуру эхдач турбаяр. Вичин къайдаяр авай. ГьакӀни цӀийи линияр герек я. Куьгьне линияр чавай тазни жедач. Чаз чара авачиз чукригда. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, Кьасумхуьруьн вичин проект арадал атун, инал Роберт Владимировича лагьанва. Гьелбетда, проект 10 лагьай йисуз авунва. Алай девирдин истемишунар йис-йисандавай законар дегишзава. Са бязи дегишвилер тунва кӀанзава, са бязи дегишвилер тунва. Исятда правительстводихъ жагъанва чаз ихьтин меслятар, гьа проектда исятда абонентрал агакьарун патал, квачир куьчеяр, гьабур кутун патал, ва маса ихьтин чи инсанри эцигзавай дерди-балайбур чнани ахтармишна кьван эцигайдалай кьулухъ, гьар гьафтеда чун водоводдихъ галаз алакъалу яз Кьасумхуьрел тухузвай магистральный внутрисельский водопроводдин месэлаяр чна веревирдзавай тир. Гьа и куьне эцигзавай месэлаяр чи халкьди гьабур веревирдин чна агакьариз хьанва правительстводал. Гьабуру дегишвал тадай мумкинвал ганва. Алава язни пулдин такьатар кутада лагьана гаф ганва. Вучиз лагьайтӀа авазва куьчеяр, са кьве куьче проектировщикри фикирдай акъатна кутунвач. Са бязи куьчейрал колодецар эцигнавач, проект авач. Инсанар ягъалмиш хьана. Я чазни ахьтин специалистар и чи абурукай хъел татурай администрациядин работникриз, чазни гьа проект тамамдиз кьил акъуддай специалистар авач. Чаз Дагъустанда министерствайра ахьтин специалистар авач. Куь чӀалахъди кьадан гидротехнический, это, мелиорациядин проект ийизвай инсанар Махачкъалада институтар авай тир. Авач. Са Тажир Абакаров чи райондин агьали, это, мелиорациядин проектар ийизвай специалист, мад-мад туш. Чаз ихьтин герек я мелиорациядин Кировский каналдин муькуьбуру тӀакӀурун, Волгоград, Ставрополе. Гьана чна арзаяр кхьена, гьабурувай консультацияр тухвана гьакӀ ийизва. Амма гьакӀни ина ихьтин и проектдани са бязи нукьсанар авазва. Женидайди, месела, чна кӀвал эцигиз хьайитӀа, кӀвале са ремонт ийиз хьайитӀа, авун куьтягьайдалай кьулухъ чаз аквазва, а, инал икӀ дуьз хьаначир, тӀанал. Им ахьтин кӀвалах. Чи инсанар гъавурда кьун лазим я, са тӀимил кьван сабурни ийизвач чи инсан. Жезвайди ихьтин ябур. Амма, гьелбетда, акъажна, машинар аватдай чкадал гъана кӀандач, гьелбетда, фуруз аватдайвал. Им лап чи администрациядин, чи службайрин, зи фикирдикай хкатун лагьай гаф я, чна тамамдиз кӀвалахнач лагьай гаф я. А гьа са вахтунда кӀвале ремонтдайла, абур жезва кьван, четинвилер жезва кьван, чун гьа къацӀай чкайра ксун ийизва, фу ийизва, муькуь ийизва. Ахпа са варз, кьве варз алатна чна кӀвале ремонтар авуна, михьи чкайриз хьун хьиз. Бес им гьахьтин шей я ман. Бес гьукуматни куь кӀвал гьихьтин шей ятӀа, гьукуматни гьахьтин шей. КӀвале чӀехиди, гъвечӀиди гьикӀ аватӀа, гьукуматдани гьакӀ хьана кӀанзава. Гила за квез акьулар гузвай туш, за авайвал лугьузва. Авайвал лагьайтӀа, инал эцигнавай месэлаяр йисан эвелдилай чна веревирдзава. Заз, исятда руководитель яз райондин, заз кичӀезва и водовод кардик кутаз, за квез авай гаф. Авай кьван дерди-балаяр ван атайла. Гила исятда чна и водовод кардик кутун патал махсус идара тешкилна кӀанзава. Иниз пешекарар кӀанзава, лаборантар кӀанзава. Гьич тахьайтӀа са 20-30 кас кӀанзава. Ибуруз пул гьинай гузвайди я? И водовод кардик катайла, бес миллиардный проект, вири проектар гьисаба кьурла, миллиардни 500 миллион, ибур вири, Курхуьруьн, Макьарин, Кьулан СтӀалрин, Кьасумхуьруьн, и магистральный водопровод, анал алай очистнойяр, чӀехи оборудование Европадин, ида абур эцигнавайди. Гьана компьютерный абур, электронный физвайди, ибурун иесивални ийизвайди. Гьинай жагъурзавай чна ихьтин пешекарар? И водовод кардик кутурла, а идарада ни кӀвалахзавайди я, гьикӀ кӀвалахзавайди я абуру? Авай кьван суалар кьурла, за лугьузва, зи девирдин кӀвалах я хьанва. Хъсан кӀвалах я, заз кичӀезава гаф лагьайтӀа. Инал са цин цӀарар гъун патал Кьасумхуьрел жезвай кьван дерди-балайрихъ яб гайила, са бязи вахтара гъилер куьршзава. Заз чизвач гьинлай гатӀунда, гьинлай хкечӀда. Куьне ихьтин зарафатсуз чагай са гъвечӀи идарадин иесивал жезвач. Гила куьне фикир ман, вири и цин система. Гьанал кас гьар юкъуз фена кӀанзавайди, 38 километр ава Сардархуьрелай ДаркӀушал кьван. Гьана хуьрериз разветвление. Бес ина килигна кӀанда самовольно врезкаяр авани авачни. Ибур вири бейеси авуна кӀанзавай туш, ибур инсанри авуна кӀанзавай туш. Чаз гилани гьахьтин пешекарар жагъизвач. Исятда и мумкинвилерикай менфят къачуна, гъавурда авай ЖКХ-дин системадин инсанар аватӀа, буюр, чи патав ша. Авай специалистарни хъсан жил гадаяр авай тир, мажибар тӀимил яз акурди экъечӀна кӀвалахна. И хуьруьн коммерческий структурайра кӀвалахзава кьве сеферда мажиб. Вучиз лагьайтӀа ина кӀвалахна кӀанзавайди, ина чарар ава, ина гъавурда хьана кӀанзава, ина жаваб гана кӀанзавайди я са кӀвалахни тахьайла. Ина исятда кьезилвал хьун патал алатай сессиядал чна кьабулнавай ахьтин къарар, кьилдин ЖКХ-дин отдел тешкилнава. Гьа отдел тешкилнава, кьилдин анал са кас чи патани машгъул жеда ихьтин месэлайрал. Дигидай цин, хъвадай цин, экверин, газдин, вучиз лагьайтӀа дерди-балаяр тӀимил туш. Муькуь месэлаяр квез чир хьун патал, важиблу, са бязибуру лугьузва пул тӀуьн патал главади авунвай кӀвалахар. Я юлдашар, пулунихъ галаз я зи, я администрациядин са алакъани авай туш. И проектдин иеси язва правительство республики. Пул акъвазнавайди правительстводи, пул ишлемишзавайди правительстводи. Зи са амани авай туш. Гьелбетда, инал пресс-конференциядал хьана кӀанда заказчикди, яни пул агакьарзавай векилар. Абур къведа, къведа гьафтеда. Чна и вири месэлаяр, ибур инал эцигнавай проблемный месэлаяр, чаз чизвай месэлаяр, инал лагьай месэлаярни вири, Виталий Громович, протоколдик кутуна, агакьарна кӀанда подрядный организация. Ине куьне лагьайтӀа, чна фикирдиз кьазвач куь месэлаяр лагьайтӀа, дуьз туш, им кхьенвай арзаяр вири службайриз. Ала къвезвай дерди-балаяр, нукьсанар, татугайвилер, вири шикиларни кваз яна ракъурзавай. Шикиларни кваз яна ракъурзавай. Амма гьамиша чаз кӀандайвал жезвач, гьамиша яб гузвач, гьамиша гьа службайрини дуьз ери аваз кӀвалахзавач. Садан хкуьрзавай туш цин цӀарарик, авай куьгьне цин цӀарарик. ДакӀарар хьана. И куьгьне цин цӀарарик садан хкуьрзавай туш. ЯтӀа авай чешмедик садан хкуьрзавай туш. Гьам хуьн чи вирида мажбурнавай, гьам там-там яз хуьдайди я. Гьана вичин къайдаярни, санитарный месэлаярни, ам агалда чна. Ана ихьтин дуьз, низ кӀан хьайитӀани, ишлемишдайвал хьана кӀандач. Вучиз лагьайтӀа ам вакъфдин чил я, ам чи халкьдин чил я. ГьакӀ хьана кӀанда. Циз садан ийизвай туш. Ахпа чна исятда ийизвай водоводдин яд иридиз, гьуьрметлу юлдашар, мад жавабдарвилелди за квез лугьузва. Са шумуд сеферда артух я исятда чна ишлемишзавай цава. Са шумуд сефер. ВацӀун яд михьи авуна агакьарзавайди хъуьтуьл хъсан я, еривай я. Дуьз гъавурда ягъ, юлдашар. За инал вучиз пресс-конференция тухванва? Жуьреба-жуьре ихтилатар ийизва сенкей инсанрини, гъавурда авай инсанри, гьукуматар акунвай инсанрини суалар арадал къвезва. Къуй яб гурай, гурай чпин суалар. Гьайиф хьи, инал кхьизвай, соцсетра кхьизвай инсанрикай садни акунач заз. Чпин дерди-балаяр лугьузвай инсанрикай садни акунвач заз. Мумкин я гила абуру агакьна тавун, накь ганвайди няниз малумат, мумкин я агакь тавун. ГьикӀ ятӀани абуру чпин фикирар, меслятар чал агакьар хъийида, чна абур гьисаба кьазвайди. Амма чӀуру гафар лугьун, герек авачир гафар лугьун, инсандиз кутуг тавунвай гафар лугьун, зи фикирдалди, дуьз туш. Чун са районда яшамиш жезвайди, чаз гзафбур вужар ятӀани чиз. Са бязи итимри папарин тӀварар къачуна кхьизва. Са бязибуру чпиз лакӀабар авуна кхьизва. Гьа кхьизвайбурукайни, чаз чизвайбурукай гзаф пай, инал куьне лагьайвал, недобросовестный инсанар. Я налог гузвайбур туш, я цин пул гузвайбур туш, я и чпин кӀвалин михьивал ийизвайбур туш, я чпин диде-бубадиз гьуьрметзавайбур туш, багъишламиша, лугьуз зун мажбур я. Вуч хьайитӀани хьуй лагьана кхьизвайбур. Эгер дуьз конструктивный критика аваз хьайитӀа, ам чна гьисаба кьазвайди кьунни лазим. ГьакӀни гьукуматдин идарайри, исятда Центр управления регионовни ачухнава. Чна яб гузвайди, яб гуз алахъзавач. Чазни якьван регьятзавач. Месела, налогар лагьайла, инал за, абуру чи жегьилри, пешекарри гъизва заз, гьина вуч ихьтин информация аватӀа, гьафтеда садра, вацра садра анализ ийизва ман, обращенийри, арзайри, соцсетриз ганвай муькуьбуру. Месела, Испикрин хуьруьн жемятди кхьизва, гьиниз физва чи налогар лугьуз. Чна, за гила накь лагьанвай, за мад тикрар хъийиз кӀанзава. Испикрин хуьруьн жемятди гузвай налогар вири пуд хуьруьнни 300 агъзурдалай артух. План кӀватӀнавайди исятда 180 агъзур манат пул. Чпин налог, инсанри гузвай налог, месела, Испикрин жемятди, кӀвалерин налог, 200 манат, йисан къене, чилин налог 290 манат. 290. 500 манатни жезвач йисан къене налог. 500 манатни са хизанди, са кӀвали гузвач налог. Ахпа чна, за лугьузва, гьикьван ганва налог? Земельный налог ноль, налог на имущество 6000. Ина им Испикрин жемятди, зи вилик эцигзава, жемятдивай, ана кхьизвай сада. Чи налогар иниз цай. Куь налогар 6000 я куьне ганвайди. Ила ругуд вацран къене. 6000-далди главади пуд хуьре вуч авуна кӀанзава? Вири налогрин кьадар 300 агъзурдалай артух. Им план. АцӀурайтӀа хъсан. Амма вири пул хуьруьз, хуьрериз куьмек гузвайди гьукуматди. Я районди, я республикади, я федеральный центрди. ГьакӀ туштӀа лугьурай, гьи главади хьайитӀани. Ну, чилин налог ноль. Бес рахазвай инсанди вичин налог ганвани, вичин къвезвай 200 манат. Лугьузва заз, налогар кӀватӀиз чун викӀегь я, амай кӀвалахариз викӀегь туш. Бес 500 манат гун тийидай авани чи районда ахьтин хизан? Мумкин я, 6000 касдикай са 500 кас хьурай. Я земельный налог ацӀуриз жезвай туш сельский поселенийра, я кӀвалерин налог ацӀуриз жезвай туш. Налогар мад сеферда за тикрар хъийизва. Инал вучиз депутатар ала, инал школайрин директорар ала, амай юлдашар ала, атанвай инсанар, чна эверай са касни авач. Кьейи хайидал чун вири алайди. Ихтилатар къарагъзавайди я анал. Рахазвайди идакайни, тӀадакайни, главадикайни рахазвайди я, Дагъустандин главадикайни рахазвайди я, Путиникайни рахазвайди я. Са бязибуру иляна масанриз ракъурзавайди я, хкизвайди я. Ну, инсанар я ман, чун вири гьакӀ я ман. Гьанал куьне инал лугьузвай ихтилатар агакьар. Белки чакни гъалатӀар кважди, куьне чални агакьар. Инсанар гъавурда тур. Им налог гузвайбуруз жаваб. ГьакӀ туштӀа фена налоговый инспекцияда проверка авурай. Ноль земельный налог Испика. Муькуь месэлаяр. Оплата. Цин пул гана кӀанда. 15 процент районда инсанри яд ишлемишна гьукуматдин, чилин, Аллагьди ганвай пай. Ам гьикӀ ятӀани турбайрай кӀвализ къвезва кьван, им къулайвал я кьван инсанриз. Бес чна стиральный машинар авачир са кӀвал кьванни авани? Авач. Авачир кьван гагьди гъиле чуьхуьзвай тир кьван вири месэлаяр. Исятда Кьасумхуьрел къачун чна къулай шартӀар авай чкайра са шумуд яд гудай къайдаяр ава кӀвале. Бес ибур вири, бес ида пул гана кӀанда кьван, чӀехи пул туш кьван гузвай, гьикьван вацра 30 манат я? 18 манат вацра къене. Йисан къене гьикьван жезва? Са касдивай хьурай ман. Вини кьил 500, 600 манат хизандал ацалтзавани йисан къене? Ну, и юкьван къачуртӀа, ну, 400, 500 манат. 400, 500 манат налог, 400, 500 манат цин пул. Зун газдикай, экверикай зун рахадач, ам заз табий туш гила, и чи месэлайрикай. Тагудай хизан авани 1000 манат? Лагь ман. Лагь ман, юлдашар, авани авач? Йисан къене 1000 манат тагудай хизан авани? Гьарда варцин вилик машинарни ква, багьа телефонарни ква, гва, аялрини кваз. Хьурай, мадни хьурай. Чи мурад я чаз девлетлу инсанар хьун, дерди-балаяр тӀимил жеда. Са бязи месэлаяр чпел къачуда, чпи гьялда. Гьаниз килигна, ихьтин авачиз, ам идалайни тӀимил кьван жез. Чна я цин пул гузвач. Гьукуматдин къарардалди канализациядин пулни гана кӀанзавайди, водоотведениедин. Чи районда вири йисара садрани канализациядин пул садавайни къачур туш. Бес ибур обслуживание ни авуна кӀанзавайди, ни исла я Абдулазиз стхадин, адан идара, МУПС. Абурувай чпин рабочийриз пул гуз жезвач акьалтзавай цин. Гьам зирзибилни чаз михьивални кӀанзава. Чаз Европада хьиз яшамиш жез кӀанзава. А чна Европада хьиз яшамиш хьун патал чна вучиз, юлдашар? Чна кӀвалин вилик галай чкаяр михьзавани, чна вахт-вахтунда налог гузвани? Вучиз налог кӀватӀзавайди чна? Вучиз чун кӀвал-ба-кӀвал къекъвезвайди? Вучиз чна инсанар кьазвайди налогар кӀватӀайла, 500 манат кӀватӀун патал варцел физ минет-синет ийизвайди? Вучиз? Вучиз инсанди чпи ина телефон къачуна вичиз къвезвай пенсиядай, ана гузвай туш налог? Эгер зун гьахъ туштӀа, заз лагь инал, юлдаш, авайвал. Инсанар кьазва гьар сеферда налог гун патал. Ну, це ман налог, адал ихьтин, бям куь патал ийизвай месэлаяр туш. Бес зирзибил хуьзвай идара хвена кӀандач, ну, рабочийриз пул гана кӀанда. 15 агъзурдал, 18 агъзурдал, ну, къвезвач са кас. Бес чарх хьанва, бензин хьанва, солярка хьанва, са аккумулятор хьанва, аккумулятор къимет куьн килиг. Зун гъавурда авай четин инсанриз, лап четин. Къиметарни артух хьанва, мажибар авайвал амазма. Инсанрин ажугъни артух хьанва. Пехилвални ава къуни-къуншидал, масадал. А кӀвалах, им, и адетдин месэлаяр я ман. Исятда жуьреба-жуьре ихтилатарни ава, ини и шейинини чӀурзава чи инсанар, жегьилар. Вуч хьайитӀани кхьидай ихтияр ава, вуч хьайитӀани лугьудай ихтияр ава. Тапарар гзаф ава, тапаррихъ йигъазва, хъсан кӀвалахдихъ йигъазвач. Гьелбетда, ида вирида чи тӀебиат дегишарзава, чи алакъаяр дегишарзава. Инани са тӀимил кьван къайда хьана кӀанда. Заз кӀанзавайди, чаз кӀанзавайди гьукуматдин истемишунарни язва. Вири месэлаяр къайда тирвал гьялун, яни системный подход хьана кӀанда. Инал адан Птитхуьруьн жемят атанвай, месела, гьабуруз кӀандайла вун патал миллион манат пул кӀанзава. Ам ни гарантия гуда са 10 йисалай, са вад йисалай гьабуру гъизвай чешмеда яд амукьдайла? Им икӀ лагьай гаф я эхир, са вад-10 йисалай чун килигайтӀа, гьакӀ миллион манат пул харжна, чилик кутун лагьай гаф. А системный подход хьайила, им йисаралди чна фикирзава лагьай гаф. Ни исятда водопроводный линияр дегишарзавани, кӀаниди 70 йис гарантия турбайрин. 70 йисан къене гарантия гузва гьукуматди. ГьакӀни абур багьани яцӀу 2 сантиметрдилай турбаяр я. Ада Урусатрин ана гъизвайди. Чна авазва. Тарифарни къачуртӀа, тарифар Дагъустанда, за квез лагьай гаф, виридалайни тӀимил я, Россиядин вири. Гьа мусордин, гьа цин, вири месэлаяр. Муькуь анал лагьай аварияр хьайила чини, гила чи гъалатӀар лугьун чна. Акъатзава чил. Главани килигна кӀанда. Гьар са куьчедал куь ремонт ийизвани, куь анал хьана кӀанда. Акъатзава чил, жезва марф, акъвазва марф. АцӀузва. АцӀайла машин физва адаз. Машинди чархар аватзава. Экуьгъ низ ийизвайди я? Райондин главадиз. Муькуь чкайрал фена килигна кӀанда, юлдашар. Жагъурна анал, гьа инсанри чпиз лагьана, ша чна михьи чка, вегьин хъийинал эхир хъен, машинар фидайла, са къайдада, гьелбетда, грейдер ягъунар, муькуьбур четин я гьар са куьчедиз. Има чна авун кӀанзавай кӀвалах туш, гьа са вахтунда бес чна инсанрин арзайрихъ яб гана кӀанда. Кьар палчух жедай чкаяр хьайила, са къайдада рехъ авуна аялриз школадиз фидайвал, инсанриз фидайвал, скорая помощь анал фидайвал, яшлу инсанар яшамиш жезвай чка. Им чи квай гъалатӀар я кьван, юлдашар. Если ийизвач кьван, кваз кьазвач кьван. Подрядная организацияни, ада, чӀимчӀирни квез гагь инлай катиз, тӀанал катиз, гьахьтин кӀвалахарни ава. Инлай гатӀунна куьтягь тавуна, муькуьнлай гатӀунзава. Ава и кӀвалахар. Бес кӀвалахар хьайила куьне шикилар яна куьне, атӀа аниз ракъурзава кьван, интернетриз вегьезва кьван. Но чални агакьар мад чазни чир хьурай. Организацийриз чир хьурай. Гьа кӀвалахар ава кьван, инал куьчеяр къачун чна, Павленко, Аминова, ну, Етим Эмина, ва маса инал цӀудрал куьчеяр ава, гьа и къайдаяр хьанва. Ада 26 бакинских комиссаров. Фена чкадал килигна кӀандач, юлдашар. Инсанарни гъавурда туна кӀанда, эгер аваз хьайитӀа, са юкъуз эхна кӀанзаватӀа, фена чкайрал, чаз чара авай туш, чун къуллугъчияр я. Чун садрани гьи девирда хьайитӀани къуллугъчияр тахьай. Гьи девирда хьайитӀани. Хъсанбур яз хьайитӀани, писбур яз хьайитӀани. Хъсан кӀвалах аквадай туш, чӀуру кӀвалах таркуна аквазва. Ну, вердиш хьана кӀанда, чаз гьукуматдай пул гузвани? Чун вердиш хьана кӀанда, чун критикадик катзавай. Вирибуруз талукь инал пул къачузвай идарайриз, школайрин директорриз, садикриз, заз. Виридаз талукь. Куьне садрани вил алаз акъвазмир куь тарифда лагьана. Садрани вил алаз акъвазмир куьне авур кӀвалахдиз къимет гуда лагьана. Ам куь мажбурнама я, куь везифа я. Терсина критика гзаф жезва. Бес за лугьузва, и водовод авуна хъсан кӀвалах я. Вирибуру пехилвал ийизва чал. Са районный центрдини ихьтин система авай туш. Гила гатӀунвайди яваш-яваш. Гьамани Сергей Алимович хтана, гьада гъиле кьуна чистая вода, экология месэлаяр, адаз гьялиз кӀанзава системный къайдада. Вирибуру пехилвал ийиз, и хъсан кӀвалахни чаз жезва чӀуру кӀвалах хьиз. ГьакӀни чун мажбур жезва дуьз гзаф амиз. Са авария хьайила, юлдашар, чаз средства массовой информации ава, чаз алакъаяр ава главайринни, организацийринни, чи информационное агентстводихъ галаз. Авария хьана, и къе, ну, яд жезвачни? Тарпан лугьуда, гьуьрметлу юлдашар, ина ихьтин ремонтный кӀвалахар ийизва, тӀалабда са юкъуз эхун, сабур авун, куь яд ам хьуй, муькуь хьуй, ам къачуна къапара кӀватӀун, пака чна туькӀуьрда. Бес инсанар хабардарна кӀандач. Тар туна, атана линия кукӀварна, я линия туькӀуьрдай кас авач. Инсанар мажбур жезва администрацийриз, хуьрерин, хуьруьн, Кьасумхуьруьн администрацияз къвезва, чениз къвезва. Ахпа са туьнт хьайила ана главадини, специалистдини са гаф акъатзава, тӀана халкь, инсанрин анани гаф акъатзава, ахпа абурун къал-макъал, чуьруьк, муькуь жезва. Гьаниз килигна интернетри вегьезвайбурукай квез адавай са тарни кичӀе жемир. Интернетриз вегьини авурди, вегьини ийидайди, вегьини хъийидай. Са тарни, эгер куь гьахъ яз хьайитӀа, са маниватуш. А вегьезвайбур исятда девир ахьтинбур я, кар-кеспи амач, кӀвалах авач, кӀвалахиз кӀанзавач. Инал са шумуд организацийри, районда авай коммерческий организацийри специалистар кӀанзава, сварщикар, муькуьбур, табур зарплата 40-50 тысяч рублей, инсанар жезвач. Ана квез акунва кьулан столдал, дояр, механизатор, гьайибурухъ галаз, малдарвилихъ галаз алакъалу пешекарар кӀанзава, зарплата 50 тысяч, жагъизвач, гила шукур Аллагь жагъанва. Инал чи водовод ийидайла, и головное сооружениеди чун фена лезгидал рахаз. Куь вужар лагьана, чеб ЦӀийи ТӀалай, АрхӀи ТӀалай, Хив райондин агьалияр лагьана. Чибур къвезвач лагьана, садни къвезвач. Йикъа михьи 2-3 агъзур манат пул гузва. Рабочийдин вацра хьана минимум 50 тысяч рублей, минимум, минимум. Чи заместительдиз са кьван пул аватуш. Ахпа яб гайила, вири акьул гузвайбур я, вири гъавурда авайбур я. Гъавурда авай инсанрив жаваб гуз тур ама, пешекарри кӀвалахрай ама, пешекаррихъ яб це ама. ГьакӀ ина чна инал, гьелбетда, зун гъавурда ава, асфальт кӀватӀ тавунайтӀа хъсан тир. Дуьз месэла я. Ну, чаз мумкинвал авач, куь дуьз гъавурда, гьуьрметлу юлдашар. Санлай къачуна канализацияни, ядни, асфальтар, рекьер санлай къачуна ахьтин мумкинвилер чаз авач. Гьа хъсан тир, гьелбетда. Лап хъсан тир. Гила чна яд гъизва. Мумкин я са кьве йисалай, пуд йисалай, я тахьайтӀа къведай йисуз канализация авун. Мад ихьтин къулайсузвилер хьун мумкин. Бес вучда лагь куьне, куь зи чкадал хьуй, вучда куьне? Лагь ман. Лугьун регьят я, экв икӀ авуна, атӀа авуна, муькуь авуна. Лагь, зи чкадал атана ацукьа, вуч авун кӀанзаватӀа за лагь. ГьакӀ ина за и конференцияни чи абурун меслятрал тухуз кӀан хьайиди я заз, гъавурда тун патал, квехъ яб гун патал, ихьтин мярекатар тухвана кӀанда дерди-балайра, экверин патахъай тӀалабда эверна чпин специалистри, эквер хкатзава чун элекзава, Чубаевский жуликрин организацийри ремонт авунвай чкайрани хкатзава. Ина са къайдада са авун кӀанда, оперативный штабдал агакьарзавайди вуч ийизва, ну, яб гузвач. Михьиз Дагъустанда ава ихьтин ситуация. Гила инал эцигнавай проблемный месэлаяр сад лагьайди, гьи куьчейра ацӀур хъувуна кӀанзаватӀа, протоколда къейд авуна ракъура. Ремонт ийидайла, гьуьрметлу юлдашар, подрядчикривай куьне, управление капитального строительства, технадзор куьне тухузвайди, знакар эцигна кӀанда. Машин йиф я, марф къвайила, адаз анал фур алани, ам алачизвач, фида, акӀида машин. Экъуьгъ заз за. Знакар эцигиз тур. Абуру мажбурна амай подрядная организация, строителри. Вичин къайдаяр ава. Фена проверка ая, ма авуна, яна шикил, яна ихьтин актироватьна, ракъур Махачкъаладиз. Чнани ийизвач кьван кӀвалах. Дуьз я кьван халкь. Подрядчикар квахьзава. Гъавурда ава, бес жезвач, кӀвалахзавач, кӀвалахиз кӀанзавач, гатун вахтар я, гьардаз вичин майишатар ава, гьабур халийрал машгъулбур ава, даргияр, муькуьбур, атӀабур, хъуьтӀуьн вахтунда кӀвалахзава, гатун вахтунда катзава. Жагъур, белки чаз авачди районда ахьтин пул гузвайди кьван, авачди ахьтин специалистар, и кӀвалахар ийидай. Идазни килиг. Колодецдилай гьикӀ ялда, им виридалай чӀехи месэла я чи вилик квай, абонентрал гьикӀ агакьардатӀа. И чна проектно-сметная документацияда дегишвилер тунва, цӀийиз галай гьа и къайдаяр экспертизани къачуна авазва. Гьа мус фида кьилиз, мукьварал кутун лазим я дегишвилер. Ну, гьикӀ ятӀани, Роберт Владимирович, исятдамаз куьне гьисабна кӀанда. Гьикьван и пул герек я колодецдилай акъудун патал абонентрал. Гьина ихьтин мензил ава главадихъ галаз. Яни им гьакӀ вуч кӀватӀал хьун лагьана чукӀватӀ тежен, им кӀвалах тухвана кӀанзава. Тайинар куьн ана са кас, советдай са кас, куьчеба-куьче фена, льготный категория, абуруз ни куьмек гузвайди? Чна куьмек гана кӀанзаватӀа, рекьер-хуьлер жагъур. Гьукуматди куьмек гузвайтӀа, гьукуматди рекьер-хуьлер жагъур. Желб ая вири къуватар. За лугьуз, за квез авай гаф лугьуз, заз кичӀезва и проект кьилиз акъудиз. Лап кичӀезва заз. Зун если туштӀани, если проектдин правительство ятӀани, кичӀезва заз. Заз чидач мад ихьтин дерди-балайрихъ къаткидайтӀа. Бес подключатьна кӀанда, насос абур эцигна кӀанда, счётчикар эцигна кӀанзава. Тарифный служба, ахпа пул кӀватӀзавай служба, муькуь служба, атӀа служба, инал ни вуж жезвайди, ибур гьикӀ кӀвалахзавайди, ибур вири четин месэлаяр, за квез авай гаф лугьун. Чаз икьван регьятзавайди туш. Авай линияр гьиниз ийидатӀа, гьамани закондал гьикӀ хьана кӀанзавайди я. Гьабур тазвайди яни, тазвай тушни. ТуртӀа мад абур ама хкаж хьана куьчеяр цед тежедайвал. И месэладизни фикир це. Расходар гьисаб гиламаз, гьар са куьчедиз, гьар са абонентдал агакьарун патал, счётчикдин къимет гьикӀ я, халкьдал агакьарна кӀанда, халкьдиз чир хьана кӀанда гьар са ийизвай кӀвалах гьихьтин ятӀа. Подрядчик, школадин месэлаяр вири протоколдани кхьена кӀанда. Сентябрдал вири социальный объектрал, чӀехи мелерал, ам жезвай кӀвалахар аялар авай чкаярал куьтягьна кӀанда сентябрдал, Роберт Лазимович. Им протоколдани къейд авун кӀанда. Подрядчикри кӀвалахзава, инал лагьайвал, чӀимчӀир нуькӀвер хьиз инал-анал, гьакӀ тахьун патал абуру вири актировать агакьарна кӀанда заказчикдал, Министерство сельского хозяйстводал. Мад и куьчеяр акатнавачтӀа, гьабур мус кутазва, гьикӀ ийизва, амай месэлаяр, суаларни, ибур вири кутуна протоколда, ша чна агакьарин заказчикдал.